Hello. Hai mnazo tingcho ma i. Sob manu ke bujur good morning kona janai dia. Amoi aji moi video bana do. Amohan Peren Town Zeme Baptist Church te aji sam pra mohan crusade thakibole ase. To amoi laga viewers khan kunba Peren Town te thaka manu thakise koile tu please, please pra apni khan bi visit kuri dibi kona etu bi janai dia. Moi mohan manu tu komti ase aru sob manu bi Peren te thaka khan tu jani na thakibo. Mohan church tu dangor ase hoile bi manu komti. Etu karne sob manu ke bi moi request kurina koi dibole mon thaka tu sob manu bi ahi dibi kona etu bi moi phale pra welcome kurina mati di ase. Aru amohan singer bi etu bar tu mohan Zeme laga singer bishi gana kura phale bi bishi popular khan, popular ase. Duita singer ahibole ase etu bar tu. Aru mohan la speaker tu mohan la etu bi bishi bhal ase, bishi speaker bhal hoina ahibo. Mohan la apau hoina Haire Pame ase. Aru mohan la councillor khan bi bishi bhal ahibo. Etu karne sob manu ke bi moi request kurina visit kuri dibi kona etu bi janai dia. Girja tu kun kun la hoile bi sob bi ekta girja ase. Etu karne apni khan ke bi mati dise kona etu bi welcome kurina mati di ase kona etu bi moi phale pra request kurina koi dia. To moi la video yate pra moi end kuribo. To sob manu bi ahi dibi kona etu bi mati dia. To thank you all of you. Mohan aji sam pra thakibo aru Saturday, Sunday thak thakibo. To first to last apni khan bi eku kam digdar nathakise koile tu ahi dibi aru ahina bhorta kuri dibi kona etu bi janai dia. Thank you all of you, all the best.